Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel bai khe. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo bukta tuibimo khe bo sei. Tini Mongang Toima region bai khe, Bru Student Felicitation Program khe wo Bru Socio Culture Organization bai khe tui themo na raisa chini paite jora nai ye tongnai bo kotor no joto no sini ou. Taoh khe joto 10 bai class 12 painai abo rao no certificate akhe khakchang sing yakdu ri yanai ni baoh panda wo joto BSCO ni tangphang houhgra rao bai khe keha keha khe yaphaih yag nai, bono no raisa chini paithe jora nai ye tong di. DP Reang, DP Reang. Class 12, class 12, top three. Tao keha tong bo, no present tong bo, tao keha, tao sisa tong le, abo bini mung kanai no, Holy Cross ni, Debojit ni bangma tong. Hingkhe, tao khe class 10 ni, ano keha keha class 10 ni. Ang samo phai di, mung samo, nung dai di. Sa no kau phio, Koel Reang bo, yang phai, yang phai, Koel Reang. Koel Reang. Abo tai keha bo, bo no Reang nai ya. Hingkhe to. Ongita Reang, Ongita Reang. Bung no bo chini yakni Duhel Reang. Duhel Reang no bo chini Mangan GS. Daphai phai kabo. Tao khe bo Asu Reang no chini yakni yaphai mai kabo phio chini Reang. Bung no chini yakni yaphai rinai. Chini Reang no yakni yaphai rinai. Komol Reang, BSCO ni advisor. Ang to se kabo phio. Ayush, Ayush, present no. Sanrai. Sanrai. Hingkhe bung no yaphai rinai ya bo, Mongang Toima region ni Women Jodiya. Women Jodiya no, hingkhe chini mama president, bo Mongang Toima ni. Mimon Jodiya no yaphai rinai kabo bo chini women Saniya. Bung no kabo phio chini mangnang women secretary no chini yakdu yaphai. Bai khe saha, hingkhe tei tong kho student, brang ya bo ro absent. Khakchang joto bo nai ye tongnai rao no, nang khe buskang video ta maisa nai baoh panda wo Rajaha ni Khupo channel bai khe kroi tong di hing ye nang kau sa ou.